Lake Akashvani Diphu. Pini nelitum mekdan kachipi mate English alam pen ke eye donation pu aputhak chihut chiput ponji aphansi nelitum ladak kabor-i. Lasi laso aputhak klardak pen radio karju arat aphan kapachiniji aphan pura Karbi Anglong angbong inut mek anatthu kelang a-doctor aphansi chopha pon iklo. Alangli ke Diphu Medical College Eye Department along Registrar arpu ot pensi amena asai chiklem bomlo. Laso arpu dengde aphrang ke alangli Regional Institute of Ophthalmology, Guwahati Medical College alongsi Registrar arpu ot bomlo. Lasi alangli ke anong kachethang klong mek kelang a-doctor iklo. Alangli men lake Doctor Lokhimai Beypi. Lasi non nelitum Akashvani Diphu ahin pen chopha ponsi alangli non nelitum a-microphone athengno nang-ingni tanglo. Tangte doctor, nangliphan Akashvani Diphu ahin pen suri suri akardom nangpajir iklo, kardom. Kardom. Tangte doctor, aphrangsi chethan dam sinang, eye donation mate imek dan kachipi aputhak nangli than pajirmi ikji ma? Eye donation puke Arleng alam pen pudamlo punte mekdan kipi pu amo nangli kirui asonlo. Eye donation lake isi ador lakha un-e pin pen kipi adan inut amonit pen abelek amonit aphan. Laso adan, amek adan lake amek akeso pen pine chechari-edet, pine amek along injury, pine kam keklem ahut, pine amek chiruklok ba amek pine pamek lupo, amek hala angbong along cornea pupu chithing lor adim along jongsi amek dokok pulote, laso amek keme ahut angpram dokok titi. Laso angpram abangke emek alongle kachithing lor adim alongle dokok pulote, monit atum chechari-edetpo. Laso abangke corneal blindness pulo. Lason akeso le cholong pulote, laso akeso a-treatment ke abelek thangta ave, lake biji dovai pen ta pame ino, pachithing ino, pachechar ino. Lason along akeso pulote, la amek abang aning keme pen dan kachipi tekang tang amek do pulote, lason amek pensi akeheno amek palarlete, lason akeso abangke pameno. Lasi la eye donation pu abangke lason akeso kepame-i aphanlo. Kalang, choro piklo, nangliphan puthot muhet nangli kipu asonsi cornea blindness pu laso aputhak nangli than pajirmi damtha. Imek jongsi kaprek amonit aphan chipiji pulote, amek kachecharche mate mo pen nangli kipu cornea blindness pu atum aphan kopine akerap thedung ason doma, nangli radio karju arat atum aphan than pajirmi ikji ma? Corneal blindness pu abangke Arleng alam pen abelek lason pine alam abangke avedet la, cornea pulote ili chethan damlo punte la emek angbong along ki-ik atum do, ajahak atum ke brown color ason do, amek angbong achitim along abang ekdom chithing lor abangke cornea pulo. Laso apot ke hodai ta chithing lor pulote monit atum chechar dakpo. Anta laso achithing lor apot pine amek injury amo pen chethan ason, pine kam klembom ahut, rit panbom ahut si amek chesap prat tangho, pine sok rotbom ahut ason amek along lapu cherot ak mat pamek ludetpo. Anke la amek abangke medet sitame angpram abang dokok punte checharchedet titi, lason an abangke corneal blindness pulo. Laso akeso pen la adan kipi amek a-importance abangke lahelo. Lason akeso cholonglok pen inut amonit jongsi checharchedet pulote, laso a-treatment abangke la amek abang dan kipi amek chotlo. La corneal transplant pusi pupo, inut abelek abang dan kipi tekang amek apot, akeheno amek along larsi la pithu nangpo, anke laso amonit checharpo. Anke laso a-corneal blind atum ale kelong-i ke laso pen chotlo, abelek a-treatment ke thangta ave. Laso apotsi la ako lason amek cornea ke lake bojar along nane pharmacy along lamdam lok nang pule kelong athai kedo ta kali. Laso cornea abangke lake inut amonit aning keme pen sangtet kejuthut, apran kejuthut jongsi la amek chipi tekang ke pulote laso amek ke cornea pu abangke nohok ta longthai ave. Kenam pen ke lasi laso a-donation, la amek eye adan kipi akenangsot ke lahelo. Kalang. Nangliphan choro piklo, mepik alamsi nangli radio karju arat atum aphan thanponlo. Tangte muhet nangli transplant pu aputhak nangli ningjelo. Tangte transplant aphan mate kaprek aphan kipiji aphrang, kipiji abangphu jongsi komatne aphan chipiji pulote, alangli kopi asai si klem nangji, la nangli nangthan ikji ma? Komatne abangphu abangphi aning keme pen jongsi mo akai chethe kejut ahut laso amek ne chipi tekangji, dan pi tekangji pu jongsi aning keme pen kematha abang do pulote la eye bank dodo, la nelitum along adunghet eye bank kedo ke Guwahati Medical College along do. Kalang. Ladak doji, lapen Jorhat along ta do. La, kalang, nearest eye bank along damsi hadak amen registration chikuri dam me. Kalang. Lapen ke la NGOs eye donation awareness aputhak keklembom NGOs organization atum ta do. Kalang. Latum along le dam pen latum along pledge card mate kachechak alo a-form along fill up dam pen amen, a-phone number lapen ahem asor atum a-phone number chetekang nangpo. Kalang. La eson lo, anparke ahut pen ke non ason, non la eye donation fortnight. La, kalang, abangke 25th August pen 8 September an lake eye donation fortnight pusi pulo. Kalang. Laso isi ke along along adim along hospital along sitame, NGOs atum sitame along along adim along awareness camp kepati ason dodo. Kalang. Laso awareness camp kepati along dun pen, ining rung dun pen neta mo kai jutlo pulote arnam kipi chethe jutlo punte la ne mek pen ajok belek amonit atum aphan pachechar inang pu aning keme matha pen mane amek dan chipiji atum do pulote laso, kalang, a-pledge card mate kachechak alo along suhi kuri tekanglo pulote laso, kalang, record dopo. Lason thomlo, isi abangke registration online kuri me, isi, kalang, abangke emethang approach dam me, emethang le eye bank along dam pen registration chikuri dam sitame chok, kalang, adungnei kedo eye bank along, kalang, anparke isi abangke la NGOs awareness camp lahai kepati ahut sitame emethang male fill up dun ta chok a-form abang. Kalang, kalang. Mepik alam si nangli kethan iklo doctor. Tangte doctor puthot radio karju arat, kenangsot ke rong rup arlo kedo radio nangkarjudun arat atum aphan nangli than pajirmi tha. Jongsi la mek dan kachipi mate ka-donate asai keklem ahut, amek kachipi abangphu, lapen hala kachudengdun abangphu, latum avi mate a-blood group kacheton nangji lapuson doji ma, nangli than pajirmi ik tha te. La eye donation pu along abangke hala kipi abang pen kedeng abang, la a-blood a-group chemelai ledet sitame thang akanohok ave, thang, kalang, akasiksak ave, O positive punon, O positive amek adan kipi amek abang sitame la abelek B positive tangko B negative aphan pusitame pime, la blood group pen abangke thang akasiksak ave. Kalang. Ajat a-blood group ta pime lapen ajat a-blood group atum sitame chodengdun me. Kalang. Mepik alamthe si nangli rat aphan kethan pajirmi ponlo. Tangte doctor puthot neli nang-arjuthulang la mek dan kachipi aputhak. Tangte blood group mate vi ke aling alang le chipi ta me pu nangli than pajirmi ponlo. Hala amek kachodengdun abangphu, laso amek kimi kelong ahut. Amek, amethang amek ateng la chechar-i ma? Mate thangnat katora aveji ma la kechar-i ahut? Kechodeng abang sitame la ebhoi operation lahai kuri tanglap sop recovery ba amek kekreng lahai krenglaplo pulote chechar-i pamekapo. Aphrang kosonsi, kalang, kachechar ma lasonthotsi checharpo. Kalang, mepik alamlo, rong rup arat atum sitame laso alamthe pen ale long-ipikji pu nelitum ning kethe dam do. Tangte puthot neli nang-arjuthu-iklang. Kachechar jongsi chechar-i mesenlo pulote, majok le chipidam pu seta lake thangthe pajatlo ke di. Majok ta aning hanglo pulote chipidam me. Aning hang an abangke abangphutin ane pimelo. Kalang. Tangte doctor, la mek kimi kachodengdun abangphu lapen la mek kimi a-ok pen kacheton, ko-an ajirding, mate ko-an aningkan an laso mek char-i me? La ebhoi operation amo pen nelitum chethan asonlo, la ebhoi, kalang, operation kuri tangdet amek kreng-etlo punte lake akai duntik ta chechar-iverpo. Jongsi, kalang, hala kechodeng abangphu abelek amek akeso cholongle, la cataract tangho, cataract, kalang, puke la lens kepanghun pen arta ke-ong atum le checharchedet titi, kalang, akeso lo. Kalang. Lahai akeso ba amek aporda along ta diabetes, high pressure pen pine amek aporda along abemar akeso lahai longle, kalang, amek artho nerve lahai along akeso ave pulote akai sita chechar-iverpo. Kalang. Mepik asailo doctor, mepik alamthe si nangli kethan-iklo. Tangte puthot neli akaprek akarju neli nang-arjuthu-iklang. Tangte mek akejoi pen dan kachipi, mate eye donation asai keklemji aphan, arta kethikpon lapu, mate age limit lapu ason do ma laho? La eye donation ba mek adan pu along ke age limit pu abang ke ekdom akebinei lapen arta ke-ongnei atum aphan isi dodo, labang akebi abang ke ningkan 1 pen akekom abang ke eye donation pipedet sitame chok ba deng ta dengde. Ningkan isi pen akibi abangke accept se. Anke lapen anpar abangke ningkan isi pen athak an abangke abangphutin ta pime. Anke akesar amo pen neli pubom la akesar atum abangke eye donation apot dengdedetji pu abangke dengde puke kali sitame hala arleng kesar atum amek abangke isi hala cornea along a cells dodo, endothelial cells pupo. Laso arta, hala arta apot a damage akeheno dokok titi, lasi enno dak titi. Laso apotsi arta ongthupik an abangke 75 years tongho, 80 years tongho, lason jat abangke bang accept, pino dak titi ta dokok titi ahut pen. Laso angbong an pen arta abangke enmelo, ningkan isi pen up to 75 years, 80 years, lason an ke deng unlo. Kalang. Tangte doctor, la amek jongsi me-o-e pulote arta jumhek pusitame lake pipedet sitame pu asonlo ke di nangli kipudam alamthe abangke. Kalang. Mepik asai hesi nangli kethan iklo. Tangte doctor, non isi akarju neli nangliphan nang-arjuthu iklang. Tangte emek dan kachipi mate eye donation kachipiji aphan inut abangphu jongsi alo chetokdet pulote la amek kehor mate operation. Laso asai komantu ahutsi doctor atum keklem ponji? La reng-et ahutsi hek ponji ma, mate thilot aphi si hekji ma, thilot aphi putame ko-an ajir keding angbongsi laso amek hek nangji, lali nangli nangthan pajirmi ik thate. La amek adan kachipiji pulote amo pen nelitum a-procedure asonsi, kosonsi keklem nang ma, la abangsi neli than pon thupo. Inut amonit abang jongsi aning keme pen dan chipidetpo pu mathalo pulote, hala kachechak alo abangke form jokdun nangpo. Lapen online sitame registration amo pen chethan asonlo. Lahai asai klem nangpo. Anke isi akenangsot lahai a-form register dunlap aphi pen isi akenangsot abangke la ahem asor atum aphan laso alam abang pachechini nangji. Non ne sitame ne mo, neli ke la pledge kekuri duntanglo, kachechak duntanglo, mo dan piji pu. Non ne chechak dunlo pusitame ne hem asor atum aphan kachethan akenangsot. Athe ne chechak dunpo, hem atum aphan chethan thedet pulote mo ne chevoidet aphi ke, ne methang ke ne kechethan dam thekthedetpo je ne amek nang-enlo, ne chevoi-etlo puke. Lasi la hem atum aphan kethan kenangsot. Hem atum aphan chethan vek nangji. Anke la hem atum aphan chethanlo pulote mo ne sangte jutkok pusitame hem atumsi eye bank along nang-inform pipo. Halaso anatthu le chethan damthu nang. La inut abangphu ba abangpi jongsi dan chipiji chevoijuilo pulote, hem atum abangsi eye bank tame, hospital sitame, akateboknei eye bank along sitame phone lo nangpo. Phone losi than nangpo je netum lason hem lason, ne sopi ba ne bong ba ne pai ba ne po lason kereng esek ahut, kai dotik ahut kachipu mo chevoilote amek dan chipi tekangji pu. Lasi non chevoijuilo. Lason thanlo pulote eye bank atumsi hem an nangpalepo. La hem atum ke la abang arpum kepon nangnelo. Hadak eye bank atumsi hem an vangpo, anke hem an vang pensi la amethang la amek amat le ekdom kehor pon chokji kali. Thangta phalangno ponpe, khali amek achitim longle la brown color ba black color akachithing lor do. Laso apotsi ingtip pon chenpo, tha pon thot chotji. Anke laso athak lo ako lason amek ako abang lason artificial lason amek lason jat ako logai thu chokji, lasi thang pine amek ekdom hor pon vangpo, pakhuruk vangji pu ta kali, thangta kali. Anke la bang eye bank pen nang collect tong thekthe ko jongsi la hem along dan chipidunji atum chevoijuilo pulote, ison sonni keklem nangji akam abangke la kachevoi tang abang jongsi amek char-ak pulote amek paselok dun nangpo. Lapen amek athak along lason pe akecham lang pachamsi lason dipdun chek nangpo, la amek abang pakreng ang longledetji aphan. Anke jongsi laso a-room along la abang arpum kebi a-room along fan, AC lahai ke-on tang do pulote lahai ta off chek nangpo, amek kepakreng longle aphan. Anke la ebhoi chevoidetlo pulote 6 ghonta angbong, 6 hours. La 6 ghonta angbongsi la pine eye bank atum aphan papon long ning, lasi lason pine cheplanglo pulote, chevoijuilo pulote, loge log phone kori phit nangpo. Anke la 6 ghonta angbongsi la amek collect ponpo eye bank atum pen. Kalang. O lason pulote mepik alam lo kehaipi. Tangte la ghonta 6 pu nangli kipu alam. Ghonta 6 angbong jongsi pon un-e pulote lake lead detpo pu ason lo ma tangte? Lason lo sitame non malom ke ason ason akimi ahormu la cornea ba mek ala angbong along chithing lo la Kalang. Pine pahenonedet aphan alang ason ason non malom nangkeklang do-olo. Kalang. Lasi non malom ke 8 ghonta, 10 ghonta anta bimeji pusi kipu. Kalang. Laso angbong pen 8 ghonta, 6 ghonta angbong pidunvek nangpo pu abangke kali. Non abangke 8 hours, 10 hours anta bimelo pusi pu sitame la akemenei abangke 6 ghonta angbong le jongsi lodun thek pulote la inut amonit pen, la inut amonit amekdan kachipi pen ke banghini amonit ke chechar-ipo. Kalang. Isi amek abang inut aphan pipo, isi amek abang ako inut cornea blind aphan pipo. Tangte doctor, neli nangliphan eson alam nang-arjuthu-iklang. La mekdan kachipi pu aputhak lo. Tangte la mekdan kachipiji atum, English alam pen ke mekdang aphan ke spectacles puta pu. La mekdang kachethon atum, kali pulote contact lens ke-en atum, latum sitame mek adan chipi mei ma? Spectacles ba chosma Kalang. Kachethon atum sitame amek adan ke pimeji. Kalang. Lapen mane abang jongsi contact lens si ke-en, latum sitame pimeji. Kalang. Kalang, mepik alam lo. Tangte doctor, neli nangliphan non ison neli nang-arjuthu-iklang. Tangte a-ok along kopine thedung akeso kedo atum, lason atum sitame mek adan chipi meji ma? Amek adan abangke abang along pine arji dingklui pen akeso do pusitame pimeji, sitame eson son ni akeso do, laso akeso do pulote kipino, lason akeso abang ta do. Lapen, Kalang. Kipime abangke ebang along jongsi hala abang kereng esek sitame diabetes akeso tangho, Kalang. High pressure akeso tangho, Kalang. Pine heart akeso tangho. Kalang. Ba amek amat sitame la pine cataract operation kekuri tang atum sitame, latum Kalang. Sitame dan pimeji. Anke lapen amo pen nelitum le chethan ason, chosma kachethon atum, ba contact lens chethon atum, latum an Kalang. Sitame dan pimeji. Kalang. Khali kipino abangke eson son ni avi pen kachi-un akeso, Kalang. La HIV AIDS tangho, Kalang. Hepatitis tangho, Kalang. Lason eson son ni ako avi pen kachi-un akeso do pulote, lason akeso abangke, Kalang. Pinodakji, halason Kalang. Akeso along abangke dengde. Kalang. Lapen anparke abelek abangke mane accident pen, menmen accident pen amatsi chevoijui, lason atum amek sitame dan pimeji. Kalang. Kipime atengsi ke-ong, khali eson son ni akeso along choji. Kalang. Tangte doctor, neli nangliphan nang-arjuthu-iklang. Tangte diabetes kedo atum tame amek chipime pulo. Setame ili ke ke-ongdung atum aphan kethekdun long lake. Diabetes kedo atum amek ave daprang, amek checharche daprang titi. Tangte chechar-o-elo, pine amek kachechar berbulu hoilo pu lason atum tame chipiji pulote chipimeji ma? Lason atum sitame chipimeji, kachipi aphan abangke, adan kipiji aphan abangke pimeji, diabetes keso pen chechar chelu pusitame. Kalang. Athe diabetes pen amek kachechar chedet abangke, lake hala amo pen chethan ason la amek kachithing lor kacheho apot le kachechar che kali. Kalang. Diabetes kedovek atum kachechar-i-e, isi kethedung athe abangke hula amek aporda along diabetes chekhangkhe dovai control, dovai choche pen control alidet amatsi, Kalang. Amek arlo bleeding lang kachethap, amek aporda along retina pupu adim alongsi akeheno kedo do. Kalang. Lasi lason atum sitame hula amek abangke, amek aso abangke chithing lor apot latum sitame adan pime. Kalang. Mepiklo doctor, nangli kethanpon alam. Tangte non het nangli kethanpon, amek chechar berbulu atum, amek chechar-o-e atum pusitame amek dan chipime pulo. Tangte la amek kachipi abang, amek dan kachipi abang jongsi amek berbulu ahut chipilo pusitame, hala kachodengdun abangke kai ateng chechar pameji ma, mate la dan kipi abang berbulu atengsi chechar chotji ma, la nangli than pajirmi-ikji ma? Kechodeng abangke berbulu ason ke chechar chelo, hula abangke chechar pame kapo. Kalang. Athe hala kechodengvekji abangke amek ala retina sitame normal, anke amek arthu sitame kekreng kali, normal si doji. Kalang. Lahai sop mesen pulote hala kipivek abang chechar chelu pusitame kedeng abangke chechar-i. Kalang. Kalang, mepik asailo doctor. Tangte radio karju arat atum aphan nangli non ison nangliphan thanpon pajirmi-iktha neli nangkarju kangtung alamthe lapu henlo. Tangte la mek dan kachipiji abang chevoidet pen operation asai keklemji aphan Mane eye bank atum aphan parju pensi latum vangji pulo. Tangte la eye bank pen kevang atum operation asai keklem ko-an ajir dingji la nangli than pajirmi pon ikji ma? La ebhoi eye bank along alam abang palelote haladak pen eye bank along keklem abangphu atum abangpi atum doji. Kalang. Latum ke hem aba hospital along konatsi abang arpum kedo ma haladak an vangphitpo. Kalang. Kevang pen alangtum abangke amethang akam chepangchengphitpo. Kalang. La amek akachithing abang ingtip pon chensi kepon akam labangke. Kalang. An apor en-o-eji. Asapso ta abelek aniyom keklemdam lahai apor panohok heji. Kalang. Alangtum kevang pen laso operation ke apor kenangnei ta 15-20 minutes. Kalang. Minute 15 ra minute 20 la-an bak si nangchotji. Kalang. Laso angbong pensi la avi sitame asapso 10 ml bak ponji. Kalang. Kalang. La mo avi aporikha pine avi pen kachi-un akeso doma avema la kecheck aphan. Kalang. Avi sitame la 10 ml syringe pen ponji. Kalang. Anke lapen ke la amek abang ingtip pon chenpo, alomso veji. Kalang. Ake-ongnei minute 15 minute 20 la-an bak si enchotji. Kalang. Mepik alamlo doctor. Tangte mohet ilitum kachethan dam roi thuphit nangnaklo jo. Keso, ivi pen kachi-un akeso kedo atum ke mek adan chipi pedet si kemepo asonlo. Tangte non ason ivi pen kachi-un kali, tuberculosis ason, tuberculosis akeso ason, lason kedo atum pulote latum chipi meji ma? La dan kipi vekji ning kehang atum la ebhoi hala kachechak alu le sign dunlo pulote. Kalang. Ini ke sob ajat akeso le do non sitame deng kedeng lap titi eye bank ahin pen ke. Kalang. Muthe la mane bang jongsi vi pen kachi-un akeso do, lahai do punte lahai amek abangke monit binong abang aphan ke dan pidamdelo. Kalang. Hu lahai amek an abangke bikokpo research purpose, lahai research keklem-i aphan, pine akimi lason medical research ba amek a-related pine a-test kekuri lason aphansi bikok titi. Kalang. Lapen ke akimi an amek abangke la bang amek kachecharche corneal blind atum aphansi dan pipo kepachechar-i aphan. Kalang. Lapen amo pen ilitum chethan chon la avi pen kachi-un akeso pine dokok lason jat amek an abangke research purpose aphansi bikokpo. Kalang. Lapen TB akeso punon amo pen HIV punon lahai akeso kedo atum aphan sitame dan le chipiji pulote kedeng kedeng eye bank Kalang. pen ke anuttin aphan ta deng. Kalang. Sitame hu lahai abangke research aphansi en-i rongpo. Hala Kalang. abangke bang amek kepachechar aphan ke pidamdelo. Kalang. Kalang. Mepik alamlo doctor, mepik alam nangli puthot radio karju arat atum aphan nangli alamthe kethan pon lake. Lapen puthot neli nangliphan nangkarju thuji alamthe lake. Mek dan kachipi kopipi ale rat atum aphan kopipi si kedo ma nangli nangthan pajirmi pon ta ik. Amek dan ba eye donation puke labangke isi ador pen alam pen lakha un-e pin adan. Kalang. Priceless gift labangke. Kalang. Lapen abangke mane inut abang jongsi dan pi pulote inut amonit amek, inut amonit dan chipi ke amek hini po. Kalang. La amek hini pen ajok abelek bang hini amonit kachecharche atum pirthe chechar-i dunpo. Kalang. Labanglo a Kalang. benefit ke. Kalang. Athe laso akeso main a-benefit amo pen ador lakha un-e pin adan pu abangke lalo. Athe laso ahormu amo pen nelitum chethan ason la cornea ba la Kalang. emek pu ahormu ke bojar along namlok ahormu kali, lake Kalang. monit aning keme pen dan chipi tekang, monit chevoi joi aphi sitame monit atum abang amek ave amonit atum la ne mek pen ajok pachechar-i nangpo akematha do pulote hala cornea blind, corneal blindness pen kachechar-i-e amonit atum abang chechar-ipo. Kalang. Choro piklo, doctor, nangliphan, nangli mepik alam si rat atum aphan pachetak iklo. Tangte amahang kethek pen amek kachecharche mate blind by birth pu atum aphan tame la eye donation mate mek dan kachipi atum jongsi chipi pute latum aphan amek padome ma, pachechar-i me ma? La kejonmo pen amek checharchedet osomar atum kejonmo pen amek checharchedet titi ake belek abelek akeso do-o. Kalang. La ajahak atum ke lens kepanghun a-problem do, ajahak atum Kalang. abangke hala retina problem kedo pensi osomar kejonmo pen checharchedet lason atum ta do. Kalang. Anke ajahak atum abangke amo pen la amek angbong along chithing lor adim along abangke panghun ajat dokok sitame Kalang. anung aporda arthu lahai ke sob mesen pulote Kalang. lason atum aphan abangke la dan kipi amek pen pame-un. Jongsi hala amek kachecharche abangke, amek kachething lor nangji adim along kepanghun dokok ajoine pensi kachecharche punte. Kalang. Lason osomar atum aphan abangke pame unji. Kalang. Sitame ako hala abelek osomar ke jonmo pen kopi akaron si chechar-i-edet ma laso ateng pen treatment korilote mepo. Komane osomar abangke jonmo pen jongsi hala lens kepanghun ba cataract dokok, lason aphan ke congenital cataract pulo. Kalang. Lason atum aphan punte hala lens kelar pen ta chechar-i, dan kipi amek kalidet ta chok lason atum aphan abangke. Kalang. Anke komane osomar abangke premature, apor chokche aphrang pen jonmodet titi atum aphan. Kalang. ICU along bisi oxygen lahai kipi pensi kepareng-i osomar atum aphan abangke, latum abangke retina henodak titi. Kalang. Anke laso ajok pensi jongsi checharchedet, laso a-retina kehingno apotsi aba amek aporda kehingno pensi checharchedet punte, latum aphan abangke ako retina abelek a-treatment abang lo. Kalang. Hula abangke amek dan kipi amek tingai ta nangne hula abangke. Kalang. Khali la amek kepanghun, chething lor nangji adim along kepanghun, amek kesolok chot do, lason atum aphan pulote dan kipi amek pensi pame-i nangpo. Kalang. Mepiklo doctor, ke-ongdung radio karju arat la nangli kethan alam pen ale dopiklo pu neli sitame chinidamlo lapen ning ta thedamlo. Tangte padusi akarju nangliphan nangkarjuji kangtung alamthe lapu henlo. Eye donation mate mek dan kachipiji aphan anam pinangji ma, mate hala kachudengdun abang, halang tame operation apharman, mate la mek kimi kelong apharman alangli anam pinangji ma? La, amo pen nelitum chethanbom asonlo, labangke ekdom ador lakha un-e pin adan amek, kalang, adan abangke. Kalang. Lasi laso amek adan along ke kachipiji atum sitame tangka longponpe, lapen hula kechodengji atum sitame tangka pinangne labangke. Kalang. Ladak abangke la tangka alam abangke kipi atum sitame pinangne, ako ha adan chipi atum sitame tangka longponpe, poisa alarle kepinangji kali. Kalang. Ako ha kechodeng atum ta hedi chonamdunji pu ahormu ta kali. Kalang. Labangke eye bank along la sob register komat matsi la amek dan kipi amek kenangji ma. Kalang. Laso a-list ta dopo. Kalang. Anke laso a-list ateng pensi serial number abang doji, serial number 1, 2, 3. Kalang. Lason jatsi ekdom serial dothorpo, laso ateng pensi bang nanghangji. Kalang. La mane bang dan chipi tang amek nanglelo eye bank along pulote hula number 1 along kedo abang aphansi hang paprangpo. Kalang. Anke hula bang longlo punte ako next mane dan chipi thulo punte ako hala aphi ako second along kedo abang aphan ta hangthunpo lason jat. Kalang. Labangke mane tangka pensi namdampo ne bangsi. Ha aphi kedo abangsi aphrang along nesi chonamdundetpo, chelogaidun chogi pu lason jat kali. Kalang. Labangke. Kalang. Mepiklo doctor nangli kethan alamthe. Tangte doctor, pini ke apor alam dokok apotsi ilitum kachingki chethan nangji alamthe kedopiklang tema. Bonta me thihek apor angbong pen mek dan kachipi aputhak ason ason alamthe ilitum chethan damlong apot nangliphan chorolo. La ilitum kachethan tang an alamthe radio nangkarjudun arat atum ta ale nanglongdunpo pusi kroilo. Nangli keklem asai along arnam le ahirjume la ansose nangpapinang. Lasi pini ilitum chihut chiput alamjir ke lapu-an le ington-iklonang. Puthot nangliphan suri suri akardom nangpajir-iklo. Kardom. Kardom.